chyeju dum nga ga. Ra kadawn nga ai masha marai langai hpe, shi hta ra dik taw nga ai lama ma tinang hku jaw yang, chyeju dum chye ai masha hte hpa mung n tsun zim zim rai, chyeju dum ai sat lawat mung n madun ai mu ga. Ndai yan hta na, tinang hpe myit pyaw lam jaw ya lu ai, bai kahtap jaw ya mayu na myit hpe shabyin ya lu ai gaw gara wa rai ta? N makoi n magap ai sha tsun ga nga yang gaw, chyeju dum ga tsun ai wa gaw, tinang hpe myit pyaw lam grau jaw ya lu na re. Dusat ni pyi shanhte hpe sha hpa lama ma jaw yang, chyeju dum kabu ai sat lawat kumla ni madun chye ma ai. Shing re ai hpe mu jang, jahpu manu mahkam nna, matut jaw sha mayu ai myit ni rawng wa ga ai. Dai ni anhte masha shagu mung Karai Kasang hpe chyeju dum ra na lam law law lu nga ga ai. Dai Karai Kasang a chyeju hpe chye ai hkawhkam Dawi gaw, Shakawn Kungdawn 63:3 hta, na a chyeju gaw asak hta grau hpu nga ai, nye a n-gup nang hpe shakawn nga na ra ai, nga ai. Ndai gaw Yuda hkawhkam tai wa ai Dawi, shi a madu hkawhkam Shawlu e shi hpe sat na matu tam ai majaw, Yuda nam maling hkan e hprawng makoi hkawm nga ai ten hta pyi, Yehowa Karai Kasang hpe ndai hku shakawn ga, chyeju dum ga tsun lu nga ai. Kaja nan mung atsawm sha Karai Kasang a chyeju hpe hti sawn sumru chye ai ni a matu gaw, chyeju dum na lam law law hpe mu lu na re. Shani shagu na anhte lu nga ai hka, mari nna hkrai she lang ga nga yang, n loi nga ai. Anhte lu nga ai nbung, oxygen, bu mi, lap mun lahkawng masum jaw ra ai. Dai gaw 3036 lu jang ma ai. Dai manu hku anhte sawn yang, laning mi hta anhte lu ai nbung manu sen 49 daram ang ai. Shata mi hta lap sen 4 jan ang nga. Dai ram ram manu kaba dik ai hpe jahpu manu n jaw ai sha, laklak rai hkam sha lu nga ga ai. Chyeju shakawn na lam rai nga ai. Shat mai sha ai Karai Kasang a chyeju, shat mai ma-ut ai Karai Kasang a chyeju, kan mai sa ai Karai Kasang a chyeju, hka n daw mai pru ai Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a chyeju. Dai majaw hkawhkam Dawi gaw, Karai Kasang a chyeju gaw asak hta grau hpu nga ai, nye a n-gup nang hpe shakawn nga na, ngu nna tsun shakawn nga ai. Anhte hkum ngau shagu mung, dai hpe kasi la na gaw, mai kaja dik ai lam rai nga ai. Matut na Shakawn Kungdawn 116, daw kaji 12 hta tsun ai hte maren, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte gaw dang wa lu na lam n nga ai. Rai timung, anhte a myit kraw lawang kaw na aten shagu hta chyeju dum shakawn nga na gaw, mai kaja dik ai lam rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe dum na myit rawng ai ni, kaning di chyeju shakawn na ta? Ga Shagawp daw kaba 3 kaji 9 hta, na a sutgan hte shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u, yi hkauna galaw ai kaw na shawng lu ai. Magam bungli amu lama ma shang galaw ai kaw na shawng lu ai. Gat dut ai kaw na shawng dut lu ai. Shabrai sha ai amu galaw ai kaw na shawng lu ai. Yehowa hpe hkungga let nawng ya na. Ga Shagawp 3 kaji 10 hta, dai rai yang, na a mam dum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai, nga nna matsun sharin da nga ai. Anhte galaw ai magam amu shagu hta hpring chyat na, hpring kabrat na, nga nna tengman ai mungga hta tsun matsun da nga ai. Anhte hkum ngau shagu mung, Karai Kasang a chyeju ni hpe lata amu hte nan chyeju dum shakawn nga ga. Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw yawng a ntsa hta anga nga u ga law.